بهيدا الفيديو بدي أحكي عن الكونسيرفاسيون de la quantité de mouvement. Conservation de la quantité de mouvement. شو هن الابليكيشنات اللي بدنا نشوفهم بهيدي البارتي اللي هي conservation de la quantité de mouvement. أول شيء لحتى يكون عندنا conservation de la quantité de mouvement لازم يكون عندنا somme des forces extérieures est égal à 0. Somme des forces extérieures est égal à 0. est égal à 0. فحيطلع عندي دغري dp sur dt est égal à 0 ou bien delta p يعني dérivé le vecteur quantité de mouvement d'après la forme générale de la deuxième loi de Newton هي 0 égal à 0 vecteur لأنه dp sur dt est égal à somme des forces extérieures. Puisque somme des forces extérieures est égal à 0 حيطلع عندنا dp sur dt égal à 0. Par suite le vecteur quantité de mouvement est constant quel que soit t. P est un vecteur constant quel que soit t. Constant, يعني il est indépendant de t. Quel que soit t. شو هن الابليكاسيونات اللي حنشوفهم؟ حنشوف أول ابليكاسيون عن الإكسبلوجن. Deuxième application, choc avec accrochage. وعندنا كمان choc élastique. إذا explosion, c'est la première application. 1. 2. Choc avec accrochage, c'est la deuxième application. Et on a encore le choc élastique, c'est la troisième application. Élastique. بالنسبة للابليكاسيون 1 explosion خلينا نبلش بأول application 1 explosion. طبعا هناخد exemple le saut d'une barque. explosion يلي هي اسمها saut d'une barque. يعني قفزة من المركب. Cette application est une application sur l'explosion, يعني sur la conservation. هي بنسميها explosion car il y a conservation de la quantité de mouvement. طبعا هون شو بيقول بالابليكاسيون؟ طبعا اول شيء كلمه explosion معناها انفجار يعني مثل اصبع الديناميت لما بيفجر بصير شقف. بس مش ضروري تكون على طول الاكسبلوجن انفجار. الاكسبلوجن هي عباره عن تحول سيستم من قطعه واحده لكذا قطعه. يعني مثلا اصبع الديناميت لما بيفجر بيكون قطعه واحده بيصير كذا قطعه، بيصير شقف، بيصير بارتيكول، يعني بيتحول من système formé d'un seul corps la système formé de plusieurs corps. OK? او لا plusieurs systèmes. والسيستم formé de plusieurs corps. هلا بالنسبه للصوديوم بار هيدا ليه بنسميه اكسبلوجن؟ لانه نحن هون بالابليكاسيون شو عندنا؟ عندنا sur la surface de l'eau على سطح المي. Voici la surface de l'eau assimilée à un axe x', x. C'est la surface de l'eau. Surface de l'eau. Il y a un système formé d'une barque. Voici la barque, مركب. Sur la barque, un garçon se tient debout.
هذا المركب هيدي اسمها بارك. C'est une barque. Il y a sur la barque un garçon. Voici le garçon qui se tient debout sur la barque. La barque et le garçon forment un système qui était au repos au début. Yani au début, ici, le système était au repos, c'est-à-dire la vitesse du système, V du système, est égale à 0. Le système était au repos. La barque et le garçon se trouvent debout sur la barque ne se déplace pas. Par suite, le système tout entier, يلي هو عنده masse totale, يعني la masse du système ici, grand M du système est égal à petit m, masse du garçon, plus masse de la barque. Le garçon se déplace ou bien saute dans l'eau à une vitesse petit v. Après l'explosion, pour avoir l'explosion, le garçon, ici le garçon, s'est déplacé d'une vitesse petit v vers la gauche. يعني le garçon راح هيك. Il se déplace avec une vitesse petit v. C'est la vitesse du garçon, juste après le saut. On va déterminer la vitesse de la barque juste après le saut. بعد ما قفز الولد على الشمال avec une vitesse petit v, بدي طلع الفيتاس تبعيت البارك juste après le saut, يعني après l'explosion. طبعا المطلوب نطلع الفيتاس de la barque، بدنا نطلع grand V. On va déterminer, la question c'est déterminer grand V يلي هي الفيتاس de la barque. C'est la première question. On ne sait pas que vaut la vitesse de la barque. فإذا عندنا système formé d'une barque، يعني هون عندنا البارك ici barque ou en haut il y a le garçon ou bien l'homme, un petit garçon. Le garçon, juste avant l'explosion, juste avant l'explosion, le garçon se trouve debout sur la barque. Juste après l'explosion, juste après, يعني ثواني بعد l'explosion. Après l'explosion, juste après l'explosion, le garçon se déplace avec une vitesse petit v vers la gauche. La barque va se déplacer avec une vitesse grand VB. On ne sait pas dans quel sens. La première question, on va déterminer la vitesse grand V de la barque. Après, première question, 1, déterminer grand V de la barque juste après l'explosion. Après l'explosion. طبعا هون اكيد انا هون بدي اطلع اول شيء بدي اشوف البيلان دي فورس اكستيريور لحتى اتاكد اذا في كونسيرفاسيون دو لا كونتيتي دو موفمون ولا ما في كونسيرفاسيون دو لا كونتيتي دو موفمون. هيدي اول خطوه. الخطوه الثانيه كمان لما بقول انا اكسبلوجن هون، ليش اكسبلوجن؟ ليش سميته اكسبلوجن مع انه هو ما صار انفجار؟ يعني اكسبلوجن يعني معناها السيستم افون ليكسبلوجن كان قطعه واحده، كور واحد. ابري ليكسبلوجن صار دو كور، الغارسون يعني دو ماس بوتي ام والبارك دو ماس جران ام. فاذا هون عندنا بوتي ام وهون شو عندنا جران ام.
يعني معناتها السيستم كان قطعه واحده وبعد الاكسبلوجن صار قطعتين، مشان هيك سميناه اكسبلوجن. هو شبيه باصبع الديناميت لما بيفجر بيتحول لسيستم دو بارتيكول. اصبع الديناميت بيكون اصبع واحد بعدين بيصير شقف، فهيدا النوع من التحول للسيستم بسموه اكسبلوجن. هو صحيح انه معناه انفجار بس هو الحقيقه مش انفجار، هون هو تحول من سيستم فورمي دان سول كور ان سيستم فورمي دو بليزيور كور. هلا اذا بدي اجيب اعمل بيلان دي فورس اكستيريور على هالسيستم، شو هن الفورسات؟ الفورسات هن اذا بدي اخذ انا افون ليكسبلوجن، في عندي البوا يلي هو فيرتيكال فير لو با، الفورس ابليكي سور لو سيستم هن دو فورس، le poids vertical vers le bas وعندي الرياكشن نورمال vertical vers le haut. طبعا هيدول هالدو فورس هن deux forces dont la somme est zéro. Deux forces dont la somme est zéro. فإذا مشان هيك le système est isolé car somme des forces extérieures est égale à zéro. فإذا برجع بعيد les forces appliquées sur le système هن le poids اللي هو هون petit m plus grand m fois g والرياكشن نورمال يلي هو grand n مجموعهم هول بيكون زيرو. ليه زيرو؟ d'après le principe de l'action et de la réaction. طبعا انا بدي اذكر انه بهيك نوع من البروبليم لي فروتمون سون نيجليجابل اكيد بكل الابليكاسيونات اللي بدي اشتغلها. با دو فروتمون. هلا اذا بدي اخذ انا السيستم بعد الاكسبلوجن كمان حاخذ لو بوا بوتي ام جي رياكشن نورمال ان 1 يلي هي فيرتيكال فير لو هو ان 1 اكيد لانه الرياكشن نورمال دو لوم لحاله. كمان في عندي البوا جران ام جي والرياكشن نورمال ان 2. ففيني انا اخذ البيلان دي فورس قبل الاكسبلوجن فيني اخذها بعد الاكسبلوجن واثنين مضبوطين واثنين حيوصلوكم لسوم دي فورس اكستيريور اتيجال ا زيرو. فاذا انا اذا بدي بلش حدد السيستم اتاكد انه بقدر اطبق الكونسيرفاسيون دو لا كونتيتي دو موفمون. السيستم هو ام او garçon plus barque. plus barque. طبعا هيدا السيستم garçon plus barque. Bilan des forces extérieures. Bilan des forces extérieures. Bilan des forces extérieures. هني le poids du système اللي هو petit m plus grand m fois g et la réaction normale du sol sur le système total. ou bien يا اما فيكم تقولوا petit mg N1 petit mg poids du garçon, le N1 réaction normale du sol sur le garçon, grand mg le poids de la barque et grand N2 اللي هي réaction normale du support sur la barque. فينا نعمل البيلان دي فورس قبل الاكسبلوجن فينا نعمله بعد الاكسبلوجن واثنين مضبوطين. هلا اذا جينا جمعنا الفورسات كلياتهم طبعا الام بلس بوتي ام فيكتور الان فيكتور الجي فيكتور هون ام جي الان 1 فيكتور كلهم سو سون دي غراندور فيكتوريال. اذا جينا طبقنا سوم دي فورس اكستيريور على السيستم، اذا جينا عملنا سوم دي فورس اكستيريور هون، اذا جينا عملنا سوم دي فورس اكستيريور سوم دي فورس extérieur جمعتهم حيطلع عندي grand M plus petit m fois G petit m plus grand M
entre parenthèses fois G أكيد vecteur plus la réaction normale plus N هيطلع est égal à 0 d'après le principe de l'action et de la réaction. فيني كمان اجمع M1G هون M1G عفوا MG والN1 plus MG plus N2 كمان حيطلع 0 نفس الشيء الاثنين بيوصلوا نفس النتيجة égal à 0 vecteur فإذا donc le système est isolé donc le système est isolé. On peut appliquer la conservation de la quantité de mouvement. On peut appliquer la conservation de la quantité de mouvement. اللي هي بتقول الconservation de la quantité de mouvement. شو بتقول؟ بتقول P avant P initial égale P final. P final. هي الconservation de la quantité de mouvement. بتقول P initial égale P final. égale P final لأنه دلتا P بتكون 0. final. طبعا ال P vecteur. طب شو هي الانيسيال هون؟ شو قصدي بالانيسيال؟ الانيسيال يعني au début. وين au début؟ يعني juste avant l'explosion. فإذا هون بدي أقول P donc P avant l'explosion égale P après l'explosion. L'explosion. طبعا هون المقصود ب P avant هو juste avant. P après هو juste après. برجع بعيد. P avant هون المقصود فيها juste avant. و P après مقصود فيها juste après. P avant l'explosion. فإذا هون on va appliquer la conservation de la quantité de mouvement. Donc le système est isolé هون. هرجع عيدها نكتبها مظبوط. Donc le système est isolé. يعني le système est isolé, donc on peut appliquer la conservation de la quantité de mouvement. شو هي الconservation de la quantité de mouvement? Donc P avant, P initial يعني P initial égale P final. P initial égale P final. مين الانيشال؟ donc P initial يعني P avant l'explosion entre parenthèses égale P après l'explosion. P après l'explosion. P après l'explosion. P initial هي ال P avant l'explosion. Juste avant. أنا عم بكتب avant بس هو juste avant. يعني مش avant بساعة، avant بثانية بلحظة. هي avant هيدا الخط هو الفاصل بين الافون والابري. طبعا أنا ما كل مرة حأكتب juste avant بكتب avant l'explosion. وما كل مرة حأكتب juste après بكتب après l'explosion. هلا شو عنا avant l'explosion؟ عنا سيستم واحد formé de deux corps collés ملزقين ببعض. فإذا شو بقول له P du système. P avant هي P du système. P du système. وشو هي ال P après؟ ال P après هي P du garçon
لحال بلس بي دو لا بارك لحالها. طبعا ليش هون سميت بي دو غارسون بلس بي دو غارد مجموعتهم؟ لانه هن صاروا نون كولي، ما نون كولي مع بعضهم، صاروا دو كور سيباري. فاذا بي دو سيستم égale P du garçon vecteur plus P de la barque vecteur. Le P du système هي petit m plus grand M fois V. هي الماsse du système, grand M du système, multiplié par le vecteur vitesse du système, اللي هو 0 أكيد. Égal P de la barque هي petit m, P du garçon هي petit m du garçon par petit V. Plus le P la barque هي grand M fois grand V de la barque. طبعا هيدي البتي V هي ال V minuscule يعني تبعية البارك هون V minuscule. طبعا ال V بدها تكون عندها فيكتور، البتي V فيكتور، الجران V تبعية البارك فيكتور. نحن شو المطلوب منا؟ المطلوب منا نطلع جران V. نحن معنا ال V du système 0 avant l'explosion، فحيطلع عنا 0 égal 0 vecteur égal donc هيطلع 0 vecteur égal petit mv plus grand mv. grand mv هيطلع عنا 0 égal 0 vecteur أكيد لأنه la quantité de mouvement c'est une grandeur vectorielle petit mv plus grand m fois v. طبعا نحن بدنا نجيب الجران في بس نحن معنا البتي في لانه معنا البتي في نحن معروف انه الجارسون راح على الشمال. هلا انا البتي في اذا انا اعطيتكم اياها مثلا 12 كيلومتر بار اور هيطلع معنا الفيتاس للبارك للام عفوا moins 12 i. Pourquoi? Parce que le garçon se déplace dans le sens opposé à i. فاذا برجع بعيد في حال انا اعطيتكم الفيتاس دو لا بارك هي 12 كيلومتر بار اور حيطلع الفيتاس دو لوم عفوا 12 كيلومتر بار اور حيطلع عنا انه الفيكتور فيتاس بوتي في هو موان 12 اي لانه الاكس دي زيكس انا اخذته فير لا دروات. هلا كيف بدنا نطلع الجران في؟ فبنقول موان بوتي ام فوا بوتي في ناخذ الام في قبل الايجال ايجال جران ام fois grand V. Donc, أكيد, donc, grand V égale moins petit m sur grand M fois petit V. Moins petit m sur grand M fois petit v. طبعا cette relation montre هيدي relation بتدلني انه le V, le grand V et petit V sont collinéaires de différents sens لانه le petit m sur grand M هي constante positive وله moins petit m sur grand M هي constante négative. يعني انا فيني اقول على جنب cette relation est de la forme grand V égale K fois V. K fois petit V والK هي constante négative moins petit m sur grand M est égal à une constante plus petite que 0. Donc, grand V et petit v sont collinéaires de différents sens. Donc, grand V vecteur et petit v vecteur sont collinéaires de différents sens. Donc, grand V et petit v sont collinéaires de différents sens. طبعا اذا بدي انا اعمل ابلكيشن نيميريك يعني افترضوا انا اعطيتكم اكيد هون الماس للجارسون هي اقل من الماس للبارك فاكيد الجران في تبعيه البارك حتطلع اكبر كفالور من البيتي في تبعيه الجارسون. يعني اذا اعطيتكم انا ابلكيشن نيميريك ابلكيشن نيميريك اعطيتكم البيتي ام الماس للجارسون petit m هي 60 كيلوغرام
grand M هي 2000 كيلوغرام مثل البار par exemple. وأعطيتكم البتي في تبعيت الجرسون 12 grand M égale 2000 كيلوغرام. وعندكم البتي في هي 12 كيلومتر par heure. بدكم تطلعوا الفالور دو جران في. طبعا هون بدكم تنتبهوا لشغله انه البتي في 12 هي ان موديول، هي ان موديول، بس انا لما بدي استخدم البتي في بقول له ان فالور الجبريك، ان فالور او ان فالور الجبريك البتي في هي موان 12. ليه؟ لانه هي dans le sens opposé à l'axe x', هي موان 12 كيلومتر بار اور. فيني حولها لمتر بار سكوند هون وفيني ما حولها. ليه؟ لانه انا معي الرابور دي ماس هو ان كيلوغرام. هيدا البتي في ان فالور الجبريك. هلا انا شو بدي طلع؟ بدي طلع الفيكتور فيتاس. فشو بقول له؟ الجران في فيكتور هي موان بتي ام sur grand M حط فيكتور هون فوا بتي في. هلا كيف بدي اكتب الفيكتور بتي في؟ بدي اكتبه موان 12 كيلومتر بار اور اي، فبتصير بتطلع الجران في بالكيلومتر بار اور. ما فيني حتى 12 لانه انا معي بتي في فير لا غوش والاكس دي زيكس فير لا دروات، مشان هيك مضطر احط سيني موان. يعني الاي هي هيك فيكتور يونيتير تبع الاكس دي زيكس. الجران في هي حتكون جران في فيكتور هي موان 60 sur 2000. 60 kilogrammes sur 2000 kilogrammes fois moins 12i. طبعا هون اليونيتي بتطلع بالكيلومتر بار اور، فبتطلع الجرام في 60 fois moins 12 divisé par 2000 بيطلع 3,6 كيلومتر بار اور. طبعا بلس 3,6 الجرام في حتطلع بلس ايجال بلس 3,6 كيلومتر بار اور. طبعا اي اكيد. هلا ان فالور الجبريك بتطلع 3,6. ان فالور الجبريك الجران في دو لا بارك ايجال بلس 3,6 كيلومتر بار اور. بدكم تحولوها لمتر بار سكوند تقسموا على 3,6 كيلومتر بار اور، عفوا بار اور الفيتاس. هي الفيتاس دو لا بارك. طبعا سرعه البارك اقل بكثير من سرعه الجارسون. انا عطيتكم الفيتاس دو جارسون 12. ليه؟ لانه الماس دو لا بارك هي اكبر بكثير من الماس للجارسون. هيدا الشيء بيفسر الكونتيتي دو موفمون اللي هو تاثير الماس سور لا فيتاس. طيب durant cette explosion, est-ce qu'on aura changement de forme? Est-ce qu'il y a déformation du système? سؤال. Est-ce qu'il y a déformation du système? أكيد il y a déformation du système. لأنه السيستم كان قطعة واحدة صار قطعتين. هلا إذا بدنا نعمل كالكول للإنرجي سينيتيك أفون، إنرجي سينيتيك أفون كانت زيرو أو ديبي. كان عندنا السيستم بارك بلس جارسون، يعني كانوا أوروبو. إذا بدنا نعمل كالكول للإنرجي سينيتيك أبغي حتطلع ديفيرون دو زيرو. فإذا dans ce système أو durant cette explosion il y a une explosion. Durant cette explosion il y a augmentation de l'énergie cinétique. فإذا السؤال الثاني هلا deuxième question. Cette explosion أو calculer ou bien إذا بدنا فينا نقول y a-t-il conservation
y a-t-il conservation de l'énergie cinétique, pendant cette explosion justifiée. Est-ce qu'il y a une conservation de l'énergie cinétique pendant cette explosion justifiée? Taban, pour savoir s'il y a conservation de l'énergie cinétique ou non, on cherche l'énergie cinétique avant et l'énergie cinétique après. Le EC avant l'explosion, juste avant, I est égal à EC du système. EC du système. يعني est égal à 1/2 petit m plus grand M fois V carré. 1/2 fois masse du système. Le masse du système, il est petit m plus grand M. Fois V du système, fois V du système, au carré. طبعا هون حيطلع الجواب 0 لأنه نحن معنا avant l'explosion l'énergie cinétique est égale à 0, le système était au repos. Le EC après l'explosion, est égal à EC du garçon plus EC de l'homme, de la barque, de la barque. اللي هي est égal à 1/2 petit m fois V carré اللي هي EC للgarçon 1/2 1 sur 2 fois petit m الماس للgarçon fois la vitesse au carré petit v اللي هي 12 au carré اكيد بدنا نحولها لمتر بر سكوند والماس هي 60 كيلوغرام plus 1/2 fois grand m الماس للبارك اللي هي 2000 fois la vitesse de la barque au carré. يعني حيطلع عنا جواب اكيد ديفيرون دو زيرو لانه هيدي حتطلع كونتيتي بوزيتيف وهيدي حتطلع كونتيتي بوزيتيف. حيطلع عنا 0.5 اللي هي 1/2 ضرب الماس للجارسون اللي هي 60 كيلوغرام ضرب الفيتاس للجارسون يلي هي 12 divisé par 3,6 بالمتر par seconde au carré. ما تنسوا الكاري، في كتير تلاميذ بتنسى الكاري. بلس منكفي 0.5 fois 2000 الماس للبار كيلوغرام fois la vitesse grand V اللي هي vitesse de la barque اللي طلعت معنا 3.6 كيلومتر بار اور على 3.6 بتصير بالمتر بار سكوند او كاري ومنطلع الجواب اكيد ما حيطلع زيرو. اكيد او كاري هون الجواب ما حيطلع زيرو لانه اصلا الانرجي سينيتيك هي بوزيتيف 0.5 فوا 60 فوا 12 divisé par 3.6 exposant 2 بيطلع 333.33 اول وحده بلس نفتح البارونتيز 0.5 fois 2000 هي 1000 fois 1 au carré يعني 1000 plus 1000 حيطلع 1333 جول. الجواب est égal ici 1333,3 et ainsi de suite joule. أكيد ما في conservation de l'énergie cinétique. EC avant est différent de EC après. Par suite, il n'y a pas conservation de l'énergie. أصلا l'énergie cinétique augmente pendant l'explosion. EC avant
est différent de E, c'est après. Est différent de E, c'est après. Donc, pas de conservation de l'énergie cinétique. Donc, pas de conservation de l'énergie cinétique pendant l'explosion. Pendant l'explosion. Enfin, comment on varie l'énergie cinétique pendant l'explosion? Pendant l'explosion, l'énergie cinétique augmente. يعني هون فينا نحط remarque على جنب. Remarque. Durant une explosion, l'énergie cinétique augmente. لأنه كانت زيرو، حتى لو كان عم يتحرك السيستم قبل الإكسبلوجن elle augmente. هيدي اسمها هيدي الرمارك à étudier أكيد. Durant هيدي الرمارك أكيد à étudier. Durant une explosion, l'énergie cinétique augmente.